Hello guys, phung kaham. Tini ang henar bokhorok rograna. Hena hwnkha khe obo norok nukkhana Parampara Ayurved. Omo naidi, ang actually black si phul. Bosi by mistake swngjakliya hinkhe burgundy roi rohorjakha. Omo phulbai kwchakma rok wngkha khe le kisa lachi haiphano ani views rokno ang tabuk sai rogo. Nokol rok ta kai bai di ta. Actually, ang agi khwnai bara tongphuru omo hai rok khaina se nangya. Haikhe ta khwnai kolok ba kisa jotno naga nango. Healthy khe tongani. Khwnai mane kok ya khe tongnani ta. Bara khe ang tole tongthokjago boy cut ta. Hinkhe chini Tiprasa ni society o tabuk phano besir bhag borok no abo hai rok no mokolo naithokjaya kho ta, mane aswkni level o sokya kho de hwnma kwlai accept khaimaya. Whereas chwng Shillong rok thangkhe bwrwi rok khwnai bara mangsi, boy cut mangsi. Khe chwng hachalo nahokhe bwta Indira Gandhi rok, Lady Diana, Margaret Thatcher rokno nukha khe ang khe hai borokno high fi wngta standard wngjak. Standard ni bagwi khaiya haiphano Tripura to kolom bo hinkhe khwnai bara khe tongkhe bwswk tongthok hinkhe tei rang rok khoros khai yokha ta khwnai ni thok rok clip rok tei omo hai mehendi rok hi tei phulwi yokha phulwi bo mane phulwi bo packet kaisa rok phano wngta omo khe tabuk soita packet dui se ani khwnai kolok do hinkhe rang bo khoros wngo. Somoi bo, energy bo. Ang jephru phano abo haino uansuk tongo. Haino ba khwnai bara khe tongma se chini society o hinkhe abo mojak se khailai. Waisa wuisu khe nokol karijago, insult khaijago. Hinkhe haini bagwi omo chagra naiya khon hinwi khwnai kolok khaimani ta. Hinkhe tabuk joto se kogwi thangbai ha. Hinkhe kokmani bagwino mehendi ma phulo, healthy khe tongnani. Khe ta mehendi toi phima se by mistake black se wngliya, burgundy. Ye bahai wngnai ang bo phulna le muchukliya, haiphano soita toi phima ba kaisa kaisa se 60 taka de bwswk se. O hawkers kona o hinkhe 80 taka se katwtwi, haipha ang omo paimani ani nok gandaro. Bo teisa kwlai khe rw ta. Unluckily je ang paimani bwrwi, Manipuri bwrwi kwrwi kha, malik chwla hinkhe ba bo haino roi rw ha. Ang black se rok khna hinwi uansugwi naijakliya. Khe tabuk great mistake, great loss wngkha. Khibina khibinani kha sal ha. Hinkhe phulgrani, nailaigrani, phulbai bwswk jora tei kwchak. Emnite ang kwchakno hamjaya. Natural colour black mano posondo khai ba prefer khai ta. Ni phaidi nailai. O ni susu pahara rojak khe. Ni susu pahara rojak khe phunuksi. Mehendi khaimani pahara bai tong. Nai horo horo. A few moments later. Naidi phulbai ha. Khwnai kolok hinkhe bwswk kosto ma khai, rang khoros ma khai, somoi bo, energy bo. Khwnai bara khe tongphuru bwswk aram khe tongmani, rang bo khoros khai yogo, tei bono phulna bagwi somoi rok nosto wngya ta. Ang khe naithok jaya phano aram wngjakmani se khwnai bara khe tongma muchungo. Kwbangma bwrwi bo khwnai bara khe tongma muchungo, hai phano society no lachiwi tongo, khe lachina kwrwi. Chwng bo haino bara khe tongwi mano, aram khe tongwi mano. Wngbai phuru to belai se aram khwnai bara hinkhe. Baksa kolok rok abo o aram no buchi maya, mane upobhog khai maya wng tong ta. Ang khe bara khe tongma bagwi kolok bai bara bwswk differences sai makha ta. Khwnai kolok bara khe tongmani. Bwrwi khe kolok ma khainai, chwla khe bara khe ma tongnai. Abo chini bwkhao se chwng haino obo hai uansuklai. Kuno jaga, kuno niyomo, kuno aino swijak kwrwi nukya kho ta ang. Equal gender abo hai kwbangma uansuklai je aram khe tongmani, tongma mani tei daiti kam khaima mani abono uansuklai ta. Khwnai kolok tongkha khe bono jotno khainani, khalnani, abo hai khe belai khe somoi nango, dakti samung rok khai maya, daiti ongkhai maya ta. Khe khwnai no twi se pailaiya. Khe baksa abono uansugwino khwnai bara khai bwrwi rok. samung kwbang khai mangani, daiti khai mangani hinwi. Jara writer, lekhok rok khe to teibo khwnai kolok khe tongwi maya, bara rok khe tongmani nuk ta. Hinkhe aswkno tini ani message. Bwrwi bo khwnai bara khe tongwi mano. Kuno jaga raida swijak kwrwi je bwrwi khwnai kolok khe ma tongnai hinwi. Ang khe nukya kho ta, nirok nukbaikha sai maya. Haino hai bai malai phinai joto bai. A few hours later. Ikle naibai sidi ang hena phulmani. Ang khe teisa, tei kisa chak nai nai tongmani, wanai tongmani kwchakma dengnai hinwi. Besi kwchak wngliya, chal ha, oro kaisa brown hwn ta, burgundy, burgundy. Oroni o kwchak wngmani. Belai khe ang wanai tongmani, aswk kwchak wngliya. Hinkhe tabuk khwnai lok thangha ba, omo hai khe kosto maha. Aige ang khwnai bara khe tongmani. Aphuru khe rang bo nangya, somoi bo nangya, energy bo nangya. Khwnai haino khal khe se paikha. Thok rok to, clip rok to nangya no. Khe mehendi rok bo nangya, tabuk hena roma hai rok rw nangya ta. Khe ta khe kosto ma wng tongo. Chini society o ba almost borok rok no obo hai khe nukya kho tongo hinkhe khwnai bara bwrwi no nukha khe naithokjak thaya rok wngbai ta, insult rok khai ba chajaya rok. Actually chwng samung kwrak tangnani hinkhe, samung kaham khe saktharwi tangna hinkhe khwnai bara rok no chao. Karon khwnai no twi chwng bwswk somoi thang, rang bo thango, jora bo thango. Hinkhe jara writer rok, swinai rok, scientist rok hwnkha khe khwnai bara khe tongo. A khwnai no twi kunu jamela kwrwi kha ta. Hinkhe tei kaisa ang mane omo hai wngjago chwng chini borok ni concept o ta bwrwi hinkhe khwnai kolok khe ma tongo. Abo hai kunu jaga no chwng swijak nukya. Hai chini concept se, chini bwkha o se bwrwi hinkhe khwnai kolok. Bo hai khe nukte nukte kolok no hajagwi phaikha ta. Bara no khe chwla hai wngjak lai. Actually kunu jaga no swijak kwrwi, sajak kwrwi, chwla hinkhe bara khe ma tongnai, bwrwi hinkhe kolok khe ma tongnai. Hai phano chwng nugo develop country rogo hinkhe bwrwi bo haino khwnai bara khe tongo. Tamoni develop mane samung tangwi borok develop khai. Hinkhe even khwnai rokno sasi borok tongrw muchungya. Mane khwnai o sasi somoi time pass khaina muchungya. Aswk khe borok samung khlai. Ta lekhok hinkhe scientist hinkhe omtwi jotono farmer rok bo haino saktharwi samung khlai. Aboni bagwi nahorna nango buini desh o bahai khe choli tong. Even India o bo chwng nugo Indira Gandhi songrok jara saktharwi samung tangnai borok hinkhe khwnai no aswk mane importance rwya ta. Chwng nugo Lady Diana songrok, tabuk Queen Elizabeth songrok prai no khwnai bara bara ma. Abono chwng teisa chini society bo haino abo hai rok uansukna nang hai ma tongo. Chini society o hinkhe no bwrwi hinkhe no khwnai kolok ma khainai. Abo hai khe tak phano almost borok uansugwi chwng change khaina nangnai, transform wngna nangnai. Abtwi hai uansukmung rok bo da. Ang nukha ta baksa khwnai no twi mane time pass khaimani ba somoi nosto khai tongmani, rang nosto khai tongmani. Chwng tabuk beauty parlour o thang hai khe kaisa khwnai tamo hwnai colour rwjaknani khe 5000 rok, 3000 rok abo hai thang khe rang bo thango, somoi bo thango, chini energy bo thango. Aboni bagwino ang actually khwnai bara no chale chajak. Hai phano khwnai kologo tongma ba kolok khe ma khailai. Ta kosto ma wngjak. To phano naithokjak bai khe sadi.